a mynd eithio ni wrth i ni wrando ac ymateb i air Duw gyda'n gilydd y bore yma. Cofiwch ymuno ni am baned ar ôl yr oedfa ac yna ysgol Sul i'r plant ag yr oedolion tua 11:15. Yna, yn ystod yr wythnos, cwrdd gweddi rhywfaint o wahanol. Cofiwch bod dydd Mawrth cyntaf y mis, felly ni'n mynd i gyfarfod yn hau pobl gwahanol. Bydd yna gyfarfodydd mewn llefydd gwahanol, bydd fwy o fanylion am ble maes o law, ond cofiwch am hynny nos Fawrth. Ac yna, paned y sgwrs bore dydd Mercher yn hi Nia, le bydd Gwydion yn rhannu. Hwna mae hardi 10 fi'n credu. Ac yna nos Iau, cyfle i drafod emyn gyda Wyn ar Zoom fel arfer, a'r clybiau fel arfer hefyd nos Wener sy'n dod. Yn fis newydd, felly casgliad y mis yn newid hefyd. Ni'n mynd i gasglu y mis Chwefror ar gyfer gwaith Wycliffe. Wycliffe yn cyfieithu y Beibl mewn i ieithoedd wahanol. So byddwch chi'n cofio rhyw 2 flynedd yn ôl falle. Oedd yna grew o Wycliffe yma gyda ni ar y Sul. A nhw'n rhannu, ond newn ni rhannu mwy am waith Wycliffe yn ystod y mis. Ond dyna fydd casgliad y mis yr wythnos hon. Blaen rybydd wedyn, fel ni'n sôn wythnos diwetha hefyd, cwrdd aelodau ar yr ail o Fawrth. A mae hynny fan hyn am 3:00, dydd Sadwrn yr ail o Fawrth. Ac yna fydd yna gyfle i ni fel aelodau ymuno cael cawl ar ôl hynny. Ac yna, y diwrnod canlynol ar y trydydd, bydd yna oedfa Gwyl Ddewi fan hyn yn y bore. Felly cofiwch am hynny ac eto cyfle i weddio dros bobl ac i wahodd bobl i ddod i'r oedfa yna. Ar y Sul yna hefyd, bydd yna gyfle i griw bach fynd i Heol Don, i'r cartre hen bobl, i gynnal gwasanaeth fyna yn y prynhawn, felly bydd Gwydion dod o gwmpas i drefnu hynny yn ystod yr wythnosau nesaf. Fi'n meddwl mai dyna'r coeddiadau. Newn ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti bod yn y rhyddid gyda ni i ddod i ddaddoli di bore yma. Bod ni'n cael dod at y Duw byw. Y Duw sydd ar ei orsedd. Y Duw sydd yn trefnu ac yn rheoli bob peth. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ti'n dduw sydd wedi datguddio dy hun i ni. Ac arglwydd, ni'n gweddio wrth i ni wrando ar dair di heddi, wrth i ni ganu gwirioneddau amdano ti, wrth i ni gynnig da ddiwydion dy hun nôl i ti mewn gweddi, wrth i ni ddarllen dy air sanctaidd di, ni'n gweddio, byddwn ni nid yn unig yn clywed eiriau di, ond bydde ti yn newid yn calonau ni. Bydde ti yn cywiro ni, neu yn annog ni, neu yn herio ni. Bydde ti'n gwneud yr hyn yma dy air di yn dymuno i wneud yn ein bywydau ni. O Dduw, ni'n gweddio i ti helpu ni ganolbwyntio i dynnu pob peth arall o'r neilltu, fel bod ti'n cael yn sylw ni i gyd. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ni'n dod nid jyst i glywed y gair, ond i addoli y gair a ddaeth yn gnawd, yr un nath farw yn ein lle ni, a sy'n nawr yn eiriol droso ni. O Dduw, ni'n gweddio heddi yn rhoi'n fawon ac yn ein bywydau ni, y bydde fe yn cael y gygoniant. Arglwydd, derbyn ein gweddio ni, trigyrha wrtho ni, maddau ni yn beia ni, a gogoneddau enw Crist. Amen. Ganwn ni efo'n gilydd. Ac mae'n can gyntaf ni'r bore yma yn atgoffa ni o'n gwendid ni. Falle bod chi'n ymwybodol o hynny bore yma, chi'n dod yma, chi'n teimlo'n wan. Wel, da iawn. Mae'n beth da i sylweddoli ein gwendid ni.
a'r ffaith bod ni'n dibynnu'n llwyr ar Dduw. Arglwydd, dyma fi. Rof fy hun yn llwyr i ti. Profais rym y gras gefais yno ti. Ac arglwydd gwn yn wir, bydd pob un gwendid sydd yno fi yn diflannu'n llwyr trwy dy gariad a thras. Dal fi yn dyn. Diogel yn dy gwmni, tyn fi nes at dy ochr di. Ath ysbryd na i'm godi fel yr eryr. I hedfan gyda thi, ti sy'n fy nghynnal i trwy dy gariad a thras. Ond o'n i sefyll i geisio'r arglwydd yn gilydd. ni'n troi y bore yma unwaith eto at lythyr Paul at y Corinthiaid, neu llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. A ni wedi cyrraedd pennod 9. Y bore yma fyddai'n dechrau yn adnod 24 ac yn darllen ymlaen i bennod 10 adnod 22. Bydd y geiriau gobeithio ar y sgrin, ond 1 Corinthiaid pennod 9 a dechrau yn adnod 24. Dyma air ein Duw ni. Oni wyddwch am y rhai sy'n rhedeg mewn ras, ei bod i gyd yn rhedeg, ond mae un sy'n derbyn y wobr. Felly, rhedwch i ennill.
Mae pob mabwl gampwr yn arfer hunan reolaeth ym mhopeth. Maent hwy yn wir yn gwneud hynny mwyn ennill torch lygradwy. Ond mae i ni un sy'n anllygradwy. Yr wyf fi gan hynny yn rhedeg fel un sydd ar nod yn sicr o'i flaen. Yr wyf yn cwffio nid fel un sy'n curo'r awyr a'i ddyrnau. Yr wyf yn cernodio fy nghorff ac yn ei geithiwo. Rhag i mi sydd wedi pregethu i eraill fy nghael fy hun yn wrthodedig. Yr wyf am i chwi wybod fy nghyfeillion, un hynafiaid i gyd fod dan y cwmwl, iddynt i gyd fynd drwy'r môr, iddynt i gyd gael ei bedyddio i Moses yn y cwmwl ac yn y môr, iddynt i gyd fwyta'r un bwyd ysbrydol ac yfed yr un ddiod ysbrydol. Oherwydd yr oeddent yn yfed o'r graig ysbrydol oedd yn ei dilyn, a Christ oedd y graig honno. Eto, nid oedd y rhan fwyaf ohonynt wrth fodd Duw, oherwydd fe'i gwasgarwyd hwy yn gyrff yn yr anialwch. Digwyddodd y pethau hyn yn esiamplau i ni. Un rhybuddio rhag chwynychu pethau drwg fel y gwnaethant hwy. Peidiwch a bod yn eilynaddolwyr fel rhai ohonynt hwy. Fel mae'n ysgrifenedig, eisteddodd y bobl i fwyta ac yfed a chodi i gyfeddach. Peidiwn chwaith a chyflawni anfoesoldeb rywiol fel y gwnaeth rhai ohonynt hwy, a syrthiodd 3,000 ar hugain mewn un diwrnod. Peidiwn a gosod Crist ar ei brawf fel y gwnaeth rhai ohonynt hwy ac fe'i difethwyd gan seirff. Peidiwch a grwgnach fel y gwnaeth rhai ohonynt hwy ac fe'i difethwyd gan y dinistrydd. Nawr digwyddodd y pethau hyn iddynt hwy fel esiamplau, ac fe'i hysgrifennwyd fel rhybudd i ni. Rhai y daeth terfyn yr oesoedd arno. Felly bydded i'r sawl sy'n tybio ei fod yn sefyll wylio rhag iddo syrthio. Nid oes un prawf wedi dod ar eich gwarthaf nad yw'n gyffredin i bawb. Mae Duw yn ffyddlon. Ac ni fydd ef yn gadael i chwi gael eich profi y tu hwnt i'ch gallu. Yn wir gyda'r prawf fe rydd ef ddehangfa hefyd a'ch galluogi i ymgynnal dano. Felly, fy nghyfeillion annwyl, ffowch oddi wrth eilynaddoliaeth. Rwyf yn siarad â chwi fel pobl sy'n hwyrol, barnwch wir hyn yr wyf yn ei ddweud. Cwpan y fendith rydym yn ei fendithio, onid cyfranogiad o waed Crist ydyw? A'r bara rydym yn ei dorri, onid cyfranogiad o gorff Crist ydyw? Gan mai un yw'r bara, rydym ni a ninnau'n llawer yn un corff, oherwydd rydym i gyd yn cyfranogi o'r un bara. Edrychwch ar yr Israel hanesyddol, onid yw'r rhai sy'n bwyta'r ebyrth yn gyfranogion o'r allol. Beth felly rwyf yn ei ddweud? Bod bwyd sydd wedi ei aberthu i ei lunod yn rhywbeth?
neu fod eilyn yn rhywbeth. Nag e. Ond mae I gythreiliaid, ac nid I ddew y maent yn aberthu ei hebyrth. Ac na fynnwn I chwi fod yn gyfranogion o gythreiliaid. Ni allwch yfed cwpan yr arglwydd a chwpan cythreiliaid. Ni allwch gyfranogi o fwrdd yr arglwydd ac o fwrdd cythreiliaid. A ydym yn mynnu cyffroi ei ddigedd yr arglwydd? A ydym yn gryfach nag ef? Amen. Amen. Diolch I Dduw am ei air ei ni. Ni'n mynd I gael stori'r plant nawr. Diolch Manda. Byddwn ni wrth y modd, ta'r plant wedi ymuno gyda fi yn y blaen. Ton res dyn ni ydy, da iawn. A eilad yr ydy. A Soseffo. Ac Eila. Ti eisiau symud y Biblia? Diolch. Wel, bore da bawb. Os un ohonoch chi'n hoffi redeg? Os? O, da iawn. A os un ohonoch chi wedi bod I chi siŵr fod wedi I ddwrnod mabel gamper ysgol? Neu felly edrych ar chwiorydd neu brodyr yn cymryd rhan. Chi wedi cymryd rhan yn un o'r campau? Chi'n cofio beth? Chi'n fodlon rannu? So Seffo, beth ti'n cofio? O ti wedi rhedeg neu neidio? O ti wedi rhedeg? Yn gyflym? Do? So ti'n siŵr? Beth arall? Be nes ti fychan? O taflu. A wedyn goffa mesur pa mor bell? Ddim bob... Oce, iawn. Nes ti bob un camp? Da iawn, gwych. Wel, Els, beth nes ti? O ti wedi neidio mewn I tywod felly? A oedd yr athrawon wedyn wedi mesur pa mor bell nes ti neidio? Wel, da iawn chi. Rhaid, dwi eisiau chi nawr helpu fi. Dwi eisiau chi ddychmygu rhes o tua 10 o bobl, rhedwyr, ar y llinell gychwyn, just cyn dechrau ras. Felly, yn dechrau teimlo bach yn nerfus, A wedyn, maen nhw'n clywed person yn gweiddi. Beth mae'r person yn gweiddi, chi'n cofio? Reit. Ar eich marciau. A wedyn, peth nesaf? Barod. A mae'r dorf yn mynd yn dawel. Ewch. Ac unwaith mae'r rhedwyr yn clywed y gair ewch na, maen nhw'n rhedeg nerth eu traed. Nawr te, mae dy fi gwestiwn I chi. Ar beth mae'r rhedwyr yna yn cadw eu llyged? Os na gyd, da iawn es eto, dim eisiau'r llun, mae yna lun jyst rhag ofn oedd neb yn gwybod. Y llun bach cyntaf yna fyna I roi clyw, dyna lun o rywun yn cyrraedd y llinell derfyn, ond oedd es eto yn gwybod. Pan I chi mewn ras, mae pobl yn dweud wrthai, mae'r rhedwyr I gyd yn gorfod anelu ac yn cadw eu llyged ar y llinell derfyn yna I helpu nhw I redeg. Cwestiwn arall, a mae'r llun yna'n barod. Pwy sydd fel arfer yn sefyll wrth ymyl y llinell derfyn? Eila. Y coaches, da iawn y coaches, ond ni wedi ngofio coaches. Pwy arall gallai fod na? Y teulu, ffrindiau, athrawon. A beth maen nhw'n gweud? Ydyn nhw'n gweiddi? Ydyn nhw'n gweiddio enwau'r bobl sy'n redeg fel, come on Elsie, dere mlaen buddig, ti bron a bwd na Soseffo, pethau fel yna. A bydde hynny'n helpu chi I redeg yn fwy cyflym? Siwr o fod. Chi wedi gweld pobl yn redeg y rhasys hir yma, marathons, A maen nhw wedi bod yn redeg yma amser hir yn do. A siwr o fod, mae coesau bach nhw'n teimlo fel jelly, A maen nhw siwr o fod eisiau rhoi lan, ond na. Maen nhw'n gweld rhywun yn y dorf, wyneb maen nhw'n nabod, neu clywed I henw nhw, a mae hwnna'n helpu nhw I gario mlaen. Wel, sawl person chi'n credu sy'n ennill ras?
sy'n gallu ennill ras, neu unrhyw gystadleuaeth yn dweud y gwir? Ie. Un, da iawn. Ie. Dim ond un person sy'n gallu ennill. Beth ych chi'n credu mae rhaid i'r person yna i wneud i fod y person sy'n ennill? Oes na bethau mae angen i'r person i wneud yn gyson, yn aml? Ie. Hwna air da. Dyfal barhau. Beth mae hwnna'n meddwl? Ti'n gallu? Cario mlaen, ie. Cario mlaen i wneud be? Cario mlaen i redeg, wrth gwrs, ond i trio, ie. Ymarfer. Weithiau pan maen nhw ddim eisiau ymarfer. Weithiau maen nhw eisiau chwarae Xbox y ffrindiau, ond na, maen nhw'n goffa mynd allan i redeg i hyfforddi. Neu ymuno gyda clwb redeg falle, i redeg gyda pobl eraill. Beth arall mae angen nhw'n wneud? Bita pethau cywir, ie? Ie, weithiau, maen nhw moyn bita lotion a crisps. Ond na, mae rhaid iddyn nhw i fita pethau da i helpu'r corff. Felly, mae y seta wedi gweud yn barod dyfal barhau. Mae dy fi un gair arall i chi, hunan ddisgyblaeth. Ie, hunan ddisgyblaeth yw gwneud pethau da i helpu chi i ennill. Ie? A peidio gwneud ambell i beth arall, fel peidio bita lotion a sweets. Ie? Sydd ddim yn mynd i helpu chi yn fawr iawn. Reit, wel, ydych chi'n cofio, nath Emyr ddarllen rhan o penod 9 Corinthiaid. Reit ar y dechrau, nath Emyr sôn am rhedeg ras. Gyn ni weld nawr y geiriau yna, ond tro yma, ni'n mynd i weld fersiwn arall, bible.net ni'n mynd i weld tro yma, adnod 24 i 27, a na i ddarllen nhw, a dwi wedi rhoi ambell i air pwysig mewn melyn i chi weld. Felly, dyma'r apostol Paul yn siarad gyda'r bobl oedd yn byw yng Nghorinth, oedd yn caru Iesu Grist, a dyma fe'n dweud wrthyn nhw. Mae rhai sy'n rhedeg ras mewn gemau athletaidd i gyd yn cystadlu, ond dim ond un, fel oedd Sesefo newydd weithio ni, dim ond un sy'n ennill y wobr. Dyna sut dylech chi redeg, meddwl Paul, wrth y Cristnogion yma, fel rai sy'n benderfynol o ennill. I gystadlu yn y gemau, mae rhaid i athletwyr i hyfforddi yn galed, fel mae Seta newydd wedi wrthon ni. Maen nhw'n gwneud hynny i ennill coron. Fydd ond yn para dros dro. Ond dynnu, meddwl Paul, wrth y Cristnogion, i ymdrechu am goron, fydd yn para am byth. Felly, dwi ddim yn redeg fel rhywun sydd wedi colli golwg ar y nod. Dwi ddim yn bocsio dim, ond i ddyrnu'r awyr. Na, dwi'n gwthio fy hun, meddwl Paul, i'r eithaf ac yn ennill rheolaeth lwyr. Nawr, mae Paul yn dweud fyna bod byw y bywyd fel Cristion fel rhedeg ras. Okay? Mae Paul hefyd yn dweud bod athletwyr eraill yn cystadlu i ennill rhywbeth sy'n ond yn para amser byr iawn. Felly gewn ni'r lluniau nesaf i helpu ni i weld hyn. Right? Ar yr ochr yma, mae gyda ni pethau, chi wedi gweld, ond chi, pethau mae pobl sy'n ennill yn cael. Medal, dy rhif un, neu bathodyn, neu cwpan. A wedyn, ar yr ochr arall, petai chi wedi byw amser Paul, bydden nhw ddim yn cael cwpan na medal, na bathodyn. Bydden nhw, bydde'r enillydd, yn cael torch neu goron allan o ddail, a bydden nhw'n rhoi hwnna ar eu pennau nhw. Nawr, maen nhw'n edrych yn lyflu, yn dydyn nhw, hyd yn oed y dail. Ond beth sy'n mynd i ddigwydd i'r pethau hyn, yn sicr i'r dail, i eila? Maen nhw'n mynd i gwmpo bant, maen nhw'n mynd i wywo, maen nhw'n mynd i farw. Dyw'r cwpan na ddim felly mynd i edrych mor shiny, mewn amser. Okay? A fel oedd y Paul yn dweud, mae'r pethau'r byd ddim ond yn para am amser byr ac yn edrych yn neis. Ond mae gwobr y Cristion yn mynd i bara am byth. Okay? Nawr, os ewn nôl i'r slaid cynta. Diolch, Beds. Okay. Chi'n cofio, Seta nath wedi gyna, beth mae'r rhedwyr yn cadw eu llyged arno fe? Beth sy'n bwysig iddyn nhw i gadw eu llyged? O, gwan, Seta. Y llinell derfyn. Ond i ni sy'n caru Iesu Grist, i ni i gadw'n llyged ni ar Iesu Grist ei hun. A Iesu Grist sy'n mynd i helpu ni i gyrraedd y llinell derfyn. Nawr, chi'n cofio? Eto, Seta nath roi'r ateb yma hefyd.
pa fath o beth mae rhaid i'r pobl sydd eisiau ennill wneud i ennill y ras yma. Ie, bychan. Dyfal barhau, mae'n clywed pawb wedi dysgu'r gair yna heddi. Dyfal barhau, ie. Gwneud yr ymarfer, gwneud yr holl beth y dama i gael yr hunan ddisgybleth. A chi'n gwybod be? Mae yna bethau dyle'r Cristion i hefyd i ddyfal barhau i wneud i gael yr hunan ddisgybleth yma. A chi'n gwybod be, blant? Cadwch fynd i'r clwb plant bob nos Wener. Okay? Cadwch ddod i'r capel gyda mam a dad, gyda'ch rieni chi, gyda'ch teuluoedd. Grandewch y beth mae Emyr yn pregethu o sil i sil. Grandewch ar athrawon ysgol sil chi. A beth maen nhw'n dweud wrthoch chi am Iesu Grist. Pan ych chi'n bach yn hun, ewch i'r gwersylloedd i ddysgu mwy am Iesu Grist. Cadwch ddarllen y Beibl gyda mam a dad. A cadwch weddio'r Dduw i helpu chi i fyw eich bywyd. Nawr, y dorf yma, y rai sy'n cefnogi'r rhedwyr. Dyma'ch torf o gefnogwyr chi. Pawb fan hyn, eich rieni chi, eich teuluoedd chi, pobl y capel sy'n eistedd fan hyn, a lan llofft, a rhai sy'n eistedd adre yn gwylio'r lein. Dwi'n gwybod, llawer yng Nghalon, bod yna gymaint o bobl fan hyn, mae nifer fawr o bobl fan hyn sy'n gweddio drostoch chi, yn aml yn gyson, i chi ddod i garu ac i nabod ac i ddilyn Iesu Grist trw'ch bywyd. A beth yw gwobr y Cristion? Wel, cael caru, cael dilyn a nabod Iesu Grist nawr yn bywydau ni nawr yn y byd yma nawr ar y ddeiar, ond hefyd un dydd i gael treulio tragwyddoldeb, byth bythoedd, gyda Iesu Grist a Duw a torf o Gristnogion eraill. Wel, chi di ateb yn dda, chi di gwrando'n da iawn. Diolch yn fawr i chi. Ewch chi nôl nawr. Diolch. Gan i ail o wedi, dwi'n ni'n troi at ddyn. O, Arglwydd, Duw i ni yn diolch i ti. Bod ti wedi ein galw ni i fod yn bobl arbennig i ti dy hun. Diolch bod ti wedi trefnu ffordd i'n hachub ni trwy yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n diolch i ti, i yn wir, bod ni dy bobl di wedi gallu edifarhau a troi mewn ffydd at yr arglwydd Iesu Grist. A bod hynny mewn ffordd, fel ni newydd glywed, fel dechrau ras. Bod gweddill ein bywyd ni nawr yn cael ei fyw dy fwyn di a gyda'n golwg ni arna ti. A da, ni'n gweddio wneud i'n helpu ni wrth i ni redeg. Ni eisiau redeg yn dda. I ni eisiau dyfal barhau. I ni eisiau hunan ddisgyblaeth. Ni'n gofyn i ti cadw ni rhag cael ein llygadynnu, ein distracto gan bethau eraill. Cadwa ni rhag roi lan ac stopio redeg. Ond Arglwydd yn hytrach i gadw ein llygad ni ar y llinell derfyn. Cadw'n llygad ni ar yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch fod wedi mynd o'n blaen ni. Fod wedi redeg y ras i'r diwedd yn barod. Fod wedi ennill y fuddigoliaeth ar ein rhan ni. A bod nawr yn rhannu ei ogoniant gyda ni. Ni'n gofyn felly am nerth, Arglwydd. Ni'n methu gwneud hyn yn ein nerth yn hunan. I ni ddim yn mynd i allu orffen y ras yma trwy ein ymdrech bersonol ni na, Arglwydd, ti. Ti sydd yn nerthu. Ti yw'r un sydd yn cynnal. Ac Arglwydd, felly ni'n gofyn nawr am dy ysbryd glân i ni. Ac wrth i ni ddod nawr i feddwl am yr hyn mae dy air di yn ei ddysgu. Ni'n gwybod, bydd hyn yn helpu ni i redeg yn well. Ni'n meddwl wrth i ni ddod at fwrdd y cymun ar ddiwedd yr oedfa, yn gwybod, bydd hynny hefyd yn gymorth i ni wrth i ni redeg y ras fel dy bobl di. Dad, ni'n gweddio hefyd, os oes yna rhywun yma bore yma, neu rhyw rai yma sydd
sydd ddim eto yn credu, a sydd ddim eto wedi dechrau dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gofyn arna ti i siarad, ac i'w galw nhw at y ti dy hun hefyd. Arglwydd, helpa ni felly yn y pethau hyn. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y mynau nesaf, rhif 435. 435. Rwy yn ofni fy nerth yn ddim pan elwy i rym y don. Mae terfysg yma cyn ei ddod a syndod dan fy mron. Mae ofnau o bob ryw oll fel y dilyw ynghyd yn bygwth cael hori lawr pan ddeil ei hawr rhyw bryd. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Trowch dy fi i 1 Corinthiaid penod 9,
a 10. Os ych chi'n ymweld â ni y bore yma, i ni ar hyn o bryd yng nghanol adran o'r llythyr yma. Mae'r apostol Paul di ysgrifennu at Gristnogion yng Nghorynth, a mae wedi bod yn delio gyda pob math o gwestiynau gwahanol, problemau gwahanol. Ac yn yr adran yma, mae'n delio gyda'r cwestiwn, ydy e'n iawn i Gristnogion fwyta bwydydd sydd wedi cael ei aberthu i eilunod? A mewn ffordd, gallai Paul fod wedi ateb y cwestiwn mewn ffordd syml iawn. Gallai fe fod wedi gweud, wel, mae'n dibynnu. Gallai fe wedi dweud, mewn rai cyd-destynau, os ych chi jyst i prynu'r cig o'r farchnad ac yn bita fe gatre, mae hynny'n hollol iawn. Ond os ych chi'n mynd i un o'r temlau yma, ac yn rhan o'r seremoni fel petai o aberthu'r bwyd i'r eilyn, wel, mae hynny yn anghywir. Ond wrth gwrs, be ni wedi gweld yw mae Paul yn cymryd yr cwestiwn yma, y pwnc yma, ac yn defnyddio fe fel cyfle i fynd o dan y wyneb, i fynd dan groen y Corinthiaid fel petai. Hynny yw, mae'n dweud wrthyn nhw, nid dyna'r cwestiwn mawr mewn ffordd. Mae yna gwestiynau eraill dylsech chi fod yn gofyn. Mae yna egwyddorion dylsech fod yn lliwio eich bywyd chi i gyd. Felly dechreuo fe yn sôn am y berthynas rhwng gwybodaeth a chariad. Mae rhai pethau ni'n gallu gwybod, a mae gwybodaeth yn bwysig, ond nid dyna'r peth holl bwysig, achos mae cariad yn gorfod arwain popeth ni'n gwneud a'r ffordd ni'n defnyddio ein gwybodaeth. Yna'n ail, welwn ni, mae gan y Cristion hawliau, ond mae'r ffaith bod gennych chi hawl ddim yn golygu bod rhaid i chi wneud hynny. Na, i'r Cristion mae gennym ni ryddid i roi lan ein hawliau mwyn eraill. Bore yma ni'n mynd i weld egwyddor arall, pwysig i'r Cristion. A mae'n cael ei osod allan i ni yn adnod 12 o bennod 10. Mae Paul yn dweud, felly, bydded i'r sawl sy'n tybio ei fod yn sefyll wylio rhag iddo syrthio. Oedd y Corinthiaid yn meddwl bod nhw yn sefyll, yn gryf. Ond nhw wedi bod yn brolio yn ei gwybodaeth. Ond nhw wedi bod yn ymffrostio yn ei hawliau. A nawr mae Paul yn dweud, gwyliwch eich hunan. Byddwch yn ofalus. I ni gyd yn gwybod yn dini, os ych chi'n dringo lan yn uchel ar rhywbeth, os chi'n gosod eich hunan lan ar rhyw pedestal neu ar ben ysgol, chi mewn perygl. Achos os ych chi'n meddwl bod chi'n sefyll yn gadarn, mae'n y berygl bod chi yn mynd i syrthio. Dyna'r rybydd sydd gyda ni'r bore yma. Yr egwyddor yma sydd angen bod yn rhan o'r holl weithredoedd ein bywyd ni fel Cristnogion. Peidiwch meddwl bod chi mor saff a mor gryf ac mor gadarn bod chi ddim yn gallu syrthio hefyd. Fel Cristnogion, i ni'n gallu bod yn gwbl hyderus yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gallu bod yn hollol hyderus yn ei fywyd perffaith e. I ni'n gallu bod yn hollol hyderus yn ei farwolaeth a berthol e yn ein lle ni. Ni'n gallu bod yn hollol hyderus yn ei atgyfodiad buddugoliaethus. Mae'n y berygl bod ni'n tynnu'n golwg ni oddi ar hynny. Mae'n y berygl bod ni'n meddwl i'n hunan, wel mae Iesu di byw fy mwyn ni. Mae di marw fy mwyn ni. Mae di atgyfodi fy mwyn ni. A felly, sdim ots nawr beth i fi'n gwneud a sut ydw i yn byw. Fi'n Gristion. Fi'n gwybod. Fi'n rhydd. Fi'n iawn. Fi'n sefyll. Fi'n gallu gwneud beth bynnag fi eisiau. Os mae dyna'r ffordd i chi wedi dechrau meddwl chi mewn lle peryglus tu hwnt,
bydded i'r sawl sy'n tybio i fod yn sefyll, wylio rhag iddo syrthio. Felly mae Paul fan hyn, mae'n rhoi cyfres o rybuddio. Y rybudd cyntaf yw rybudd Paul ei hun. Mae Paul yn rybuddio gan roi enghraifft o'i fywyd fe ei hun. Mae hynny yn adnod 24 ymlaen ym mhenod 9. Mae Paul yn rhoi cyfres o ddarluniau. Diolch i Amanda, mae hi wedi sôn ychydig am y darluniau yma yn y stori plant. Darluniau o fyd yr Mabolgampau. Fi'n siŵr bod chi gyd yma bore yma wedi clywed am yr Olympics, y gemau Olympaidd. Nhw oedd y gemau mawr, number 1. Okay? Ond gemau lleol Corinth oedd rhif 2. Yr Isthmian Games. Dwi ddim cweith mor catchy ar Olympics ydy'r Isthmian Games. Oedd y Corinthiad yn gyfarwydd ar Mabolgampau. Ond nhw'n gyfarwydd gyda gweld pobl yn rhedeg mewn rhasys. Ond nhw'n gyfarwydd gyda gweld pobl yn bocsio, yn paffio yn y gemau yma. Ond nhw'n gyfarwydd gyda yr ymdrech a'r hunan ddisgybleth oedd ei angen mwyn cystadlu. A felly mae Paul yn dweud, ond ni wyddoch am y rai sy'n rhedeg mewn ras. Ei bod i gyd yn rhedeg, ond mae un sy'n derbyn y wobr. Felly redwch i ennill. Mae pob Mabolgampwr yn arfer hunan reolaeth ym mhopeth. Maent hwy yn wir yn gwneud hynny mwyn ennill torch lygradwy. Ond mae i ni un sy'n anllygradwy. Mae Paul fel petai'n dweud, gwrandwch, chi'n gallu bod mewn ras, yn di chi, heb ennill y wobr. Chi'n gallu bod yn rhedeg, ond ddim cyrraedd y llinell derfyn. Os ych chi eisiau bod yn lwyddiannus, mae angen hunan ddisgybleth, a mae angen dyfabarhad. Dyma sut mae pobl yn cystadlu yn y gemau, maen nhw'n rhoi'r holl ymdrech yma i fewn ar gyfer dail. Dail, maen nhw'n rhoi o gwmpas i pen fel coron. Wel, faint yn fwy dylswn ni fel Cristnogion fod yn ymdrechu am y goron hynny sydd yn mynd i para am beth gyda Duw. Fe di gweud hyn sawl gwaith wrthon ni fel eglwys, ond mae mor bwysig. Fel Cristnogion, mae'n y berygl i ni syrthio i'r trap o feddwl unwaith chi wedi cael eich hachub, does dim ots wedyn siwr i chi'n byw. Once saved, always saved. Nid dyna'r ffordd mae'r Beibl yn cyflwyno yr athrawiaeth yma i ni. Y ffordd mae gair Duw yn cyflwyno hyn i ni yw dyfalbarhad y saint. Perseverance of the saints. Os ych chi yn Gristion, chi'n mynd i gario ymlaen. A felly mae'n rhaid ymdrechu, a mae'n rhaid disgyblu eich hunan, a mae'n rhaid cadw llygad chi ar yr arglwydd, a para hyd y diwedd. Os chi ddim yn meddwl bod hynny'n wir amdanoch chi, gadewch chi Paul eich cywiro chi. Adnod 26, wyf fi gan hynny, yn rhedeg fel un, sydd ar nod yn sicr o'i flaen. Yr wyf yn cwffio, nid fel un sy'n curo'r awyr a'i ddyrnau. Rwyf yn cernodio fy nghorff ac yn ei geithiwo rag i mi, sydd wedi pregethu i eraill fy nghael fy hun yn wrthodedig. A Paul, yr apostol, Paul oedd yn gwybod cymaint. Paul oedd â phob math o hawliau fel apostol, mae e'n dweud bod e'n gwylio ei fywyd a'i ymddygiad yn ofalus. Mae'n cadw ei eyes on the prize. Dwi ddim yn gwneud sioe o bethau. Dwi ddim jyst yn punsio'r awyr fel petai. Mae'n bod yn sicr ac yn bwrpasol yn yr hyn mae e yn ei wneud. Mae'n ymwadu ei hun
Mae rai pobl wedi camddeall yr geiriau yna'n sôn am cernodio i gorff, a maen nhw hyd yn oed i mewn mor bell a poenydio i hunan, chwipio i hunan yn llythrenol. Nid dyna mae Paul yn dweud. Mae Paul yn dweud fel un sy'n cystadlu, fi yn stopio fy hun rhag gwneud rai pethau. A fi'n gorfodi fy hun i wneud rai pethau. Achos dyna sydd orau i fi, a dyna sy'n mynd i fy nghaniatau i redeg yn dda. Dyw Paul sydd wedi mynd i'r fath ymdrech i rybuddio eraill. Paul, yr un sydd wedi dioddau cymaint mwyn mynd ar y fengil i eraill, dwi ddim eisiau cyrraedd pwynt lle mae'n ffeindio fod ei hun yn wrthodedig, yn disqualified, yn colli allan. Gwyliwch rhag syrthio. Na'r rybydd gyntaf, rybydd Paul ei hun. Nawr, petai hynny ddim yn ddigon, mae Paul yn troi nesaf at rybydd o hanes cenedl Israel. Dyma'n ail bwynt ni'r bore yma. Rybydd Israel. Yr argraff ni'n cael yw bod y Corinthiaid yn meddwl i'w hunan ni yn okay. Ni di cael ein bedyddio. Ni yn dathlu'r cymyn gyda'n gilydd. Bydd y pethau yma, y ffaith bod ni wedi cael ein bedyddio, y ffaith bod ni'n bwyta y barac yn yfed y gwin gyda'n gilydd, bydd hynny'n cadw ni'n saff. A felly mae Paul yn rybuddio nhw nawr o hanes Israel. Mae'n atgoffa nhw o'r breintiau roedd Israel wedi profi. Roedd am eich wybod fy nghyfeillion. Un hynafiaid i gyd fod dan y cwmwl, iddynt i gyd fynd drwy'r môr, iddynt i gyd gael ei bedyddio i Moses yn y cwmwl ac yn y môr. Iddynt i gyd fwyta'r un bwyd ysbrydol ac yfed yr un ddiod ysbrydol. Oherwydd roeddent yn yfed o'r graig ysbrydol oedd yn ei dilyn, a Christ oedd y graig honno. Mae Paul yn dweud, cofiwch beth ddigwyddodd i Israel. Ond nhw wedi cael ei galw allan o'r Aifft yn dod yn yr Exodus. Ond nhw dan y cwmwl. Hynny oedd presenoldeb Duw yn mynd o'i blaen nhw yn y cwmwl yma cwmwl ac yn y piler o dan yn ei harwain. O Duw di dod â nhw trwy'r môr coch. Mae Paul yn dweud oedd hyn yn rhyw fath o fedydd iddyn nhw. Ond nhw gyd yno gyda'i gilydd dan arweinyddiaeth Moses. Ac yna ar y daith, ond nhw gyd wedi bod yn bwyta y bwyd oedd Duw yn darparu, y manna o'r nefoedd. Ond nhw gyd wedi bod yn yfed y ddiod oedd Duw wedi darparu, y dŵr o'r graig. Ond nhw wedi cael gymaint o freintiau. A mewn ffordd oedd hyn i gyd, trwy hyn i gyd, ond nhw'n profi cysgod o'r arglwydd Iesu Grist. Christ oedd y graig. Fe yw bara'r bywyd. Fe yw'r un sydd wedi dod i'w hachub nhw ac i'n hachub ni. Oedd yr Israeliad wedi dechrau y ras. Be ddigwyddodd iddyn nhw? Adnod 5. Eto, nid oedd y rhan fwyaf ohonynt wrth fodd Duw, oherwydd fe'i gwasgarwyd hwy yn gyrff yn yr anialwch. Digwyddodd y pethau hyn yn esiamplau i ni i'n rhybuddio rhag chwynychu pethau drwg fel y gwnaethant hwy. Pidwch am ddeall, dyw Paul ddim yn dweud mae just stori yw'r pethau hyn i gyd. Na, digwyddodd y pethau hyn, go iawn. Ond maen nhw hefyd yno wedi cyfnodi fel rybydd i ni. Felly beth yw'r pethau drwg yma? Gwnaeth yr Israeliad, wel mae Paul yn sôn am 4 peth arbennig. Mae'n rhoi 4 esiampl yn dydy. Adnod 7.
Peidiwch a bod yn eilyn a ddolwyr, fel rai ohonynt hwy. Fel mae'n ysgrifenedig, eisteddodd y bobl i fwyta ac yfed a chodi i gyfeddach. Mae Paul yn cyfeirio fan hyn, na ni ddim troi, ond at Exodus 32, lle oedd y bobl yn hytrach nag addoli Duw wedi addoli eilinod. Am ddiddorol iawn, be mae Paul yn cyfeirio at yw nid pan maen nhw'n aberthu i'r eilinod, ond be maen nhw'n neud wedyn, sef yr bwyta a'r yfed, a popeth oedd yn chlwm a hynny. Yna, beth arall, adnod 8. Peidiwn chwaith a chyflawni anfoesoldeb rywiol, fel y gwnaeth rai ohonynt hwy, a syrthiodd 3,000 ar hugain mewn un diwrnod. Anfoesoldeb rywiol, ond nhw'n gwneud yr hyn gyda'i cyrff ond nhw ddim fod i'w wneud. Mae Paul yn cyfeirio fan at Numeri 25. A tasach chi'n troi fyna eto, beth sy'n digwydd yn yr hanes yna yw mae yna addoli eilinod ac yna anfoesoldeb rywiol yn dilyn hynny. Beth arall, adnod 9. Peidiwn a gosod Crist ar ei brawf, fel y gwnaeth rai ohonynt hwy, ac fe'i difethwyd gan seirff. Ond wedi bod yn gosod Duw, gosod Crist ar ei brawf. Mae Paul yn sôn fan am Numeri 21, hanes y seirff, lle oedd y bobl ddim eisiau bita bwyd Duw, y manna, ond yn hytrach eisiau pethau eraill, a felly mae Duw yn ei cosbi nhw. Ac yna'n bedwerydd, adnod 10, peidiwch a grwgnach, fel y gwnaeth rai ohonynt hwy, fe'i difethwyd gan y dinistriaeth. Paul siŵr o fod fan hyn yn cyfeirio at Numeri 14, lle oedd y bobl yn cwyno yn erbyn Moses, yn ddigon tebyg i'r ffordd mae'r Corinthiaid wedi bod yn grwgnach yn erbyn Paul. A be mae Paul yn gwneud fan hyn? Mae'n rhybuddio nhw, mae'n gwneud yn hollol glir yn dydy. Eilyn addoliaeth, anfoesoldeb rywiol, gosod Crist ar ei brawf, grwgnach. Dyw'r pethau yma, ond ddim jyst yn beryglus i Israel yn yr Hen Testament. Maen nhw'n berygl i ni. Mae'n dweud peidiwch neu peidiwn. Ac unwaith eto mae'n gwneud, mae'r pethau yma, adnod 11, digwyddodd y pethau hyn iddynt hwy fel esiamplau, ac fe'i hysgrifennwyd fel rhybydd i ni. Rhai y daeth terfyn yr oesoedd arno. Eilyn addoliaeth yn berygl. Mae anfoesoldeb rywiol yn berygl. Mae herio Duw a gosod Crist ar ei brawf yn berygl, a mae grwgnach yn berygl sydd yn ein gwynebu ni i gyd. A mae Paul eto yn dweud gweliwch rhag syrthio. Falle bod chi'n meddwl eich hunan na fyddai'n iawn. Fi'n Gristion. Fi'n cofio pryd es i'n Gristion. Fi'n cofio dydd fy medydd. Mae dal da fi'r pamphlet wnaethon ni roi mas yn yr oedfa. A fi'n cofio'r tro cyntaf i fi gymryd y cymyn mewn oedfa, ac heddi yma nawr ar ddiwedd yr oedfa ni'n mynd i fod yn cael cymyn. Sdim eisiau fi boeni am y pethau, ni bydd y pethau mae'n cadw fi'n saff, a mae Paul yn dweud, cofiwch Israel. Cofiwch be ddigwyddodd iddyn nhw. Gwyliwch rhag syrthio. Yna, ni'n dod at rybydd penodol i'r Corinthiaid. Mae Paul nawr yn dod â ni at y perygl mawr o'n nhw'n gwynebu. Yn trydydd pwynt ni, rybydd y Corinthiaid. Mae Paul fan hyn nawr yn dechrau dod rownd a gwneud yn amlwg sut mae'r pethau mae gyd yn berthnasol iddyn nhw. Wrth ymgymryd gyda y bwydydd yma wedi aberthu ei eilinod, ond nhw'n euog o eilyn addoliaeth. Adnod 14. Felly fy nghyfeillion annwyl, ffowch oddi wrth eilyn addoliaeth. Ffowch.
peidiwch meson o gwmpas, redwch. Nawr sut? Falle bod chi'n dal i stryglo i ddeall, wel, hang on, sut oedd y Corinthiad yn addoli eilinod just trwy fita'r bwyd yma? Wel, be mae Paul eisiau iddyn nhw ddeall yw wrth fwyta yn y temlau yma, fel rhan o'r seremoniau yma, oedd yna rhywbeth ysbrydol yn digwydd. Mae Paul yn atgoffa nhw nawr o Swper yr Arglwydd. Drychwch ar adnodau 16 i 18. Cwpan y fendith, hynny yw'r cwpan ni'n cael yn ystod y cymyn. Cwpan y fendith, rydym yn ei fendithio. Onid cyfranogiad o waed Crist ydyw. A'r bara rydym yn ei dorri. Onid cyfranogiad o gorff Crist ydyw. Gan mai un yw'r bara rydym ni a nynau'n llawer yn un corff, oherwydd rydym i gyd yn cyfranogi o'r un bara. Edrychwch ar yr Israel hanesyddol, onid yw'r rhai sy'n bwyta'r ebyrth yn gyfranogion o'r allor. Be mae Paul fe petai'n dweud yw hyn, ydy'r ddiod ni'n yfed yn special rhywsut? Wel, na. Ydy'r bara ni'n bita yma yn wahanol i'r bara byddwch chi'n gallu cael unrhyw le arall? Nac ydy, ond mae'r cyd-destun yn bwysig. Wrth i ni ddod ynghyd fel un corff, wrth i ni fwyta ac yfed gyda'n gilydd, wrth i ni fwyta ac yfed mewn ffydd a gyda'n golwg ni ar yr arglwydd Iesu ac ar ei aberth drosto ni, i ni'n cymuno. Dyna'r be mae'n golygu, mae'n dweud cyfranogi, yw partake. Chi'n cymryd ei fewn, chi'n hawlio hyn i fod yn rhan o'ch bywyd chi. A just fel yn yr Hen Testament efo aberthau y deml, hynny yw, oedd dim byd o'n wahanol am yr cig a'r bara a'r pethau oedd yn digwydd fyna i'r bwyd iddo chi'n bita gweddill eich amser chi, ond yn yr cyd-destun yna. O'ch chi'n dod ac o'ch chi'n gosod eich gobeith chi yn yr aberth. O'ch chi'n gosod eich gobeith chi fel pobl yn new, a felly mae yna rhywbeth arbennig yn digwydd fyna. Mae Paul yn dweud mae'r un peth yn wir gyda eilinod. Na'r falle oedd y Corinthiad dal ddim yn deall. Adnod 19. Beth felly rwyf yn ei ddweud? Bod bwyd sydd wedi aberthu eilinod yn rhywbeth? Neu fod eilin yn rhywbeth? Beth, Paul, ti'n golygu bod yr eilinod yma'n bodoli go iawn? Na. Statues, siapau, darnau o bren neu carreg neu metal mae dyn wedi creu, syniadau dynol, celwydd yw'r eilinod, meddwl Paul. Ond, mae yna reality ysbrydol tywyll tu ôl iddyn nhw. Sef cythreiliaid, demons, pwerau ysbrydol drygionus sydd ar waith yn y byd mwyn twyllo pobl a denu pobl i ffwrdd oddi wrth ddew. A felly be mae Paul yn dweud yw hyn, os ych chi'n rhan o'r seremoniau hynny, os ych chi yn y cyd-destun yna, os ych chi'n mynd i demo yr eilin, chi'n mynd yn riagos at y reality tywyll yna. Nad yw'r eilin ddim yn unrhyw beth, ond tu ôl i hynny mae yna rhyw reality ysbrydol drwg, a chi'n rhoi'ch hunan mewn lle peryglus. Chi'n cysylltu'ch hun gyda'r hyn sydd yn digwydd. Chi'n cysylltu'ch hunan gyda'r addolwyr eraill yna. Chi'n dweud fi yn un gyda chi a ni'n credu'r un peth fan hyn. Chi'n gosod eich hunan mewn perygl, meddwl Paul. Fi'n cofio clywed darlun blynyddoedd yn ôl, sy'n cofio pwy oedd yn roi'r darlun. Oedd e'n sôn am 2 berson sy'n trio am swydd. Swydd fel gyrrwr, wedyn ni fel chauffeur. Yeah? Ac mae'r rhan o'r job recruitment process yw gyrru trwy'r mynyddoedd. Llwybrau anodd, cil, lle mae yna dibyn fawr peryglus.
Mae'r person cyntaf sy'n trial am y swydd yn meddwl yw hunan, reit, fi'n mynd i ddangos pa mor wych ydw i'n gyrru, fi'n mynd i yrru mor agos i'r dibyn a fi'n gallu heb cwmpo off. Mae'r ail berson yn meddwl fi'n mynd i ddangos sut i fi'n gallu gyrru'n dda trwy aros mor bell i ffwrdd ag y gallai. Sa eisiau mynd yn agos at hynny. Mae'n beryglus. Wrth gwrs, mae'n amlwg pa un ddylse gael y swydd yn dydy. A mae Paul, fel bysai'n dweud fan hyn, mae'n amlwg i ni. Peidiwch hyd yn oed meddwl, ydw i'n gallu gwneud hyn? Ydw i'n gallu risgo mynd i'r cyd-destun yna? Na, mae'n rhy agos, mae'n rhy beryglus. Chi'n rhoi'r neges anghywir am Dduw ac amdano chi eich hunan ac am Grist, felly cadwch draw. Mae eisiau ni wylio fel Cristnogion pa mor agos i ni'n mynd at ddylanwad y byd. Dyw'r pethau yma ddim i chwarae gwmpas gyda. Yn adnod 22, mae Paul yn dweud yn dydy, ydym yn mynnu cyffroi ei ddigedd yr arglwydd. A ydym yn gryfach na gef. Hynny yw, chi eisiau herio Duw yn hyn? Ydych chi'n meddwl bod chi'n ddigon cryf yw herio fe? Na, gwyliwch. Gwyliwch rhag syrthio. Bydded i'r sawl sy'n tybio i fod yn sefyll wylio rhag iddo syrthio. Ar wrth i ni orffen, mae'r geiriau yma fi'n siŵr wedi bod yn heriol mewn gwahanol ffyrdd i ni. Mae bwysig felly bod ni'n cofio beth yw bwriad Paul. Nid ei fwriad i'r Corinthiaid neu i ni yw bod ni yn digaloni ac yn anobeithio ac yn dechrau poeni yn ddiben draw. Na, pam bod Paul yn rybuddio? Wel, achos mae eisiau'n troi ni i ffwrdd o'n hunan at Grist. Mae eisiau ni stopo sefyll ar ein nerth ein hunan a sefyll ar Grist. Y graig. Drychwch ar adnod 13. Nid oes un prawf wedi dod ar eich gwarthaf nad yw'n gyffredin i bawb. Mae Duw yn ffyddlon. Ac ni fydd ef yn gadael i chwi gael eich profi tu hwnt i'ch gallu. Yn wir gyda'r prawf fe rydd ef ddehangfa hefyd. A'ch golluogi i ymgynnal dano. Lle ni'n gallu troi? Wel, at Dduw. Mae Paul yn rybuddio, peidiwch rhoi Duw ar ei brawf. Peidiwch gweld pa mor bell chi'n gallu mynd. Ond beth bynnag chi yn gwynebu, pa bynnag temptasiynau sydd yn dod i'n rhannu, pryd bynnag mae'n rhaid i ni ddweud na i'r byd, a mae hynny'n mynd i fod yn boenus, a falle mynd i gostio i ni, i sefyll yn wahanol, mae'r arglwydd yno. Mae'r arglwydd yno yn barod i'n helpu ni, i'n nerthu ni, i'n harwain ni, i'n cadw ni. Mae'r arglwydd Iesu ei hun wedi redeg y ras yma i'r diwedd yn barod. Mae e yno i gyd ymdeimlo gyda ni. Mae e yno i'n hannog ni. Mae e yno i'n cario ni. Felly trowch arno fe. Dibynnwch arno fe. Er mwyn ei enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o Rhymal 2, cyn bod ni'n dod at y cymyn. Rhif 23 yng Ngrymal 2. Ffyddlon 1. Di-gyfnewid. Oesol 1. Ti yw craig fy hydd. Arna ti rwy'n dibynnu. Galwaf arna ti drachefn a thrachefn. Ti yw fy nghraig pan ddaw trafferthion. Fe'n delyn dyn pan lithra fi. Gydol y storm dy gariad yw'r angor. Mae ngobaith yno ti yn llwyr. Na ni sefyll i ganu.
Ond o'n i ddim wedi cynllunio pethau yn fwriadol iawn, ond mae'n addas iawn yn dydy. Mae'r testyn bore yma. Ni wedi edrych arni wrth ddod at y cymun. Ni wedi clywed yn dyn ni ychydig o beth i ni'n ei wneud fan hyn. Wrth gymryd y bara yma, a'r gwyn yma, gyda'n gilydd, i ni yn un corff sydd yn ceisio'r arglwydd ac yn cyfranogi ohono fe. Nid bod y bara yma yn magic rwsut, hynny yw bara cyffredin yw e. Nid bod y ddiod yma yn magic chwaith rwsut, ond wrth i ni ddod gyda'n gilydd mewn ffydd wrth troi'n llygad ni unwaith eto at Grist ac at ei aberthe. Wrth i ni gofio bod e wedi diodde, bod ei gorff e wedi ei dorri ar y groes, a bod ei waed e wedi ei thywall ar y groes, i ni'n cyfranogi ohono fe. Mae e yn dod trwy ei ysbryd glân ac yn ein nerthu ni. Mae e yn dod ac yn ein cysuro ni. Mae e yn dod ac yn ein hanog ni ac yn ein hadeiladu ni yn ein ffydd. Falle bore yma, wrth i chi wrando ar y bregaeth, wrth i chi feddwl falle am eich bywyd chi a lle chi arni ar hyn o bryd, falle bod chi'n teimlo'n bell oddi wrth yr arglwydd, falle bod yna bethau anghywir yn eich bywyd chi, pethau sydd angen i chi edifarhau ohonyn nhw, falle bod yna bethau lle chi wedi mynd yn rhy agos at y byd a'i bethau. A falle nawr chi'n meddwl, wel, sut gallai i yfed? A Paul di dweud yn do. Ni allwch yfed cwpan yr arglwydd a chwpan cythreiliaid. Ni allwch gyfranogi o fwrdd yr arglwydd ac o fwrdd cythreiliaid. Felly, well i fi beidio yfed a bwyta bore yma. Na. Beth sydd eisiau chi wneud, os ych chi'n Gristion, yw i gymryd bore yma, a wedyn gwrthod y byd. Derbyn hwn a gofyn am nerth nawr i edifarhau, i newid, i ddilyn yr arglwydd mewn ffordd sydd yn ei blesio fe. Os ych chi'n mynd i wrthod un peth, gwrthodwch y byd a derbyniwch hyn. Os nag ych chi'n Gristion eto, yna ni'n gofyn i chi yn garedig i beidio cymryd, peidiwch teimlo'n embarrass, ond peidiwch cymryd a defnyddiwch yr amser yma nawr i feddwl lle chi yn sefyll ger bron Duw. Ydych chi eisiau derbyn nawr y gwahoddiad yma i fod yn un o bobl yr arglwydd. Mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol, felly peidiwch gadlu hynny fod yn rwystyr i chi. Fi'n mynd i ofyn i Gwydion i weddio gyntaf i roi diolch am y bara a'r gwyn. Yna byddwn ni'n dosbarthu a mae esbonio fwy wrth i ni fynd ymlaen ac yna ar y diwedd bydd Dewi unwaith eto yn gweddio. Felly, Gwydion, diolch. O Dduw ein tad, ni'n diolch i ti nawr bod cyfle gyda ni i stopio ac i ystyried arwyddocâd marwolaeth Iesu Grist. I ni'n diolch i ti, o Dduw, bod y cyfle gyda ni i feddwl amdano fe. I ni'n diolch arglwydd bod gyda ni dy air, a bod dy air yna i'n hyfforddi, i'n dysgu, i'n rhybyddio, i'n ceryddu. Ac ni'n gweddio nawr hyd yn oed, byddwn ni'n rhoi amser i ystyried o ddifri os oes angen edifarhau, cynorthwya ni i edifarhau. Os ni wedi gwyro, os ni wedi cwympo, os oes angen cerydd, ro gostyngeidrwydd i ni dderbyn y cerydd yna, oddi wrtho ti gan gofio bod ti'n ceryddu y rhai rwy ti'n ei caru. Arglwydd nertha ni i ymwrthod a temtiadau. Dyro nerth i ni i fod yn ddoeth yn y ffordd i ni'n byw o ddydd i ddydd. A maddau i ni bob crwydr ffôl.
Ond o Arglwydd, diolch fod hi'n gorffen droi at bwrdd y cymyn. Diolch fod Emyr di'n atgoffa ni. Dyma'n hyder ni, nid yn hyder ni yw ein llwyddiannau ein methiannau ni, ond llwyddiant llwyr gorffenedig, buddigoliaeth llwyr Iesu Grist. Diolch Arglwydd, mae dyna'n hyder ni wrth i ni wynebu y dyfodol, bod ei gyfiawnder e'n ddigonol, ac felly bod ni'n gallu cyd gymuno, achos ni ddim yn pwyso ar ein llwyddiant a'n methiant ni, ond ar ei lwyddiant llwyr ar ein rhan. Diolch felly bod ni'n gallu cyd gymuno yn dawel ac yn llawen bore yma, ac ni'n gweddio wrth i ni gyd gymuno, y bydd hynny wrth i ni gofio dy gariad i a'i gariad bydd e'n rhoi rhyw zel newydd i ni fyw fwy a fwy yn debyg i Grist, i ni fyw mewn modd sydd ddim yn plesio yn chwantau ni'n hunain, ond dy blesio di. Arglwydd, ni'n cydnabod, ni'n wan, cynorthwya ein gwendid, ond yr o ryw zel newydd bore yma nawr, i fyw mwy a mwy dy ogoniant, dyr o lawenydd gostyngedig tawel i ni nawr, i bwyso'n llwyr ac wrth ni arno fe, ac wrth ni gymryd y para, wrth ni gymryd y gwyn, byddwn ni'n cofio fod ei gorff wedi torri, fod ei waed wedi llifo ein mwyn, ac y bydd hynny'n enyn rhyw gariad rhyfeddol newydd tuag ato fe. Derbyn ni felly yn ddiolchgar, bydd yn bresennol nawr clod i gwaredwr Iesu Grist. Amen. Chydig bach yn hwyrach yn y llythyr, mae'r apostol Paul yn dweud, oherwydd fe dderbyniais i, oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a droddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwydydd, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd, a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Na ni fwyta gyda'n gilydd. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i.
Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gwnewch i ni yfed gyda'n gilydd. Chnwyddio gyda'n gilydd. Diolch i ti o arglwydd am foddio'n gras, yr holl bethau wyt ti wedi rhoi i ni fel bod ni yn gallu nesau at y ti, a fel bod ni yn gallu dyfalbarhau. Ac ni yn diolch i ti arglwydd am dair di, diolch ti am y ffaith bod e'n wir, diolch am gael darllen y Beibl bore yma, cael ei wedi esbonio i ni, o helpa ni arglwydd i fanteisio ar hynny, i wrando ar dy lais di, i ddarllen dair di, a meddwl o ddifri am yr hyn wyt ti'n dweud wrthon ni. Diolch bod ti wedi rhoi yr ysbryd glân i weithio yn calonnau ni, ac ni yn diolch am yr eglwys, diolch i ti am yr eglwys hon, diolch am yr oedfa ni wedi gael bore yma arglwydd, diolch i ti am fod yma, ac ni'n gweddio bydde'r holl bethau yma wyt ti'n darparu ar yn cyfer ni, bydde ni yn manteisio arnyn nhw, achos fel arall, ni'n gwybod ein bod ni yn wan ac fe newn ni syrthio a crwydro oddi wrtho ti. Helpa ni felly i nesau ata ti. Ac ni'n diolch i ti am cymyn fel moddion gras, fel ffordd i ni, i agosau ata ti, i ddeall yn well yr hyn wyt ti wedi gwneud droso ni. Ac ni yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am ei ddyfalbarhad e. Diolch bod e wedi yn ddiw, i fod e hefyd yn ddyn, ac angen nerth, angen darllen dair di, angen gweddio, ac o arglwydd helpa ni i ddilyn yr esiampl yna, ond diolch i ti hefyd, i fod e wedi wneud o'r hyn allwn ni ddim i wneud, wedi byw bywyd oedd yn hollol berffaith. Diolch wedi cwrdd a bob safon. Diolch am ei fywyd sanctaidd e. A diolch i ti bore yma. Ni'n gwybod ni edrych ar ein bywydau ni, ni'n llawn methiannau, ac yn llawn beiau, ond diolch am ei fywyd pyr e, a diolch am ei gariad e tuag ato ni. Diolch bod e dioddau i'r diwedd. Gwydden ni nawr fod wedi cymryd y bara'r gwyn gyda'i gilydd, ni'n gwybod bod ni'n dod i feddwl am ddigwyddiad hanesyddol, am gorff go iawn, a gael ei dorri, a gwaed nath redeg, a marwolaeth nath yr arglwydd Iesu brofi, fel bod ni'n gallu cael yn tynnu o'r pellter wrth ynddo fe, o'r gelyniaeth ata ti, bod ni'n gallu cael dod yn blant i ti, a profi perthynas gyda ti, a cerdded gyda ti. O arglwydd ni yn gofyn felly nawr, byddwn ni ddim yn mynd o'r oedfa yma, ac yn anghofio be ni wedi clywed. Byddwn ni yn ymateb i'r rybydd, ond hefyd yn ymateb i'r addewidion sydd yn dair ti, dy fod ti gyda ni. Ac ni'n gwyddio arglwydd, bydde ti gyda ni nawr weddill y dydd, a weddill yr wythnos, ac bydde ti wir yn gweithio yn calonnau ni, ac yn newid y meddyliau ni, ac cadw ni rhag pethau drwg sydd yn denu ni oddi wrtho ti, i garu pethau'r byd yma. O arglwydd, dangos i ni heddi, mae ti yn unig sydd yn deilwng o'n bywydau ni i gyd. A yn gwyddio, byddwn ni gyd eich dweud, mae ti yw yn trysor ni, ac yn bod ni yn dy garu di, ac am dy wasanaethu di. Bydd gyda ni nawr, derbyn ni, maddau ni'n beiau, yn enw Iesu Grist. Amen. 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 Diolch Dewi.
wrth i ni orffen, ni'n mynd i ganu o yr atodiad rhif 17. Dyma gariad, pwy a'i treitha, anchwiliadwy ydw ef. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fod gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.